Vhana vha mukalaha ṋamusi ri vha ḓisela super soft custard scones. Vhana mukala ri thoma nga dzi ingredient ndi dzenedzi a huna dziṅwe, ri thothonya makumba ra separate dzi whites from the yellows. Zwi ita uri hezwi dzi whites ri si dzi dzhenisa dzi vhe dzi soft vhana vha mukalaha. Then u bva hanefho ri khou mixa, ra dzhia dzi egg whites ra dzi sendedzela thungo, ra dzhia dziḽa dza yellow ra dzi kungulusa, ra ku mixa mixa mixa. U bva hanefho ra dzhia inkomasi vhana vha mukalaha, inkomasi kheiḽa i a dzhena nga ngomu kha zwikontsi zwa Saturday scones, ra mixa na iḽa makumba e ra thoma ngao, ra kungulusa, ra dzhia then custard. Nṋe ndo wana custard yo tshipa hafha Spar, i khou ita 24 randa, nda shela na yone ra kungulusa, ra i dzhenisa. U bva hanefho vhana vha mukalaha ra mixa, ra namba ra dzhia na heiḽani zwo ḓifheledzisa zwino. Nṋe ndi funesa caramel flavor, a ri khou ita zwa vanilla fhedzi, na yone ya dzhena yone vanilla. Dzhia vanilla ra shela hanefhaḽa, a dzi quantity vha to vhona uri hone vha funa zwi tshi ḓifha zwi tshi ḓa gai vhana vha mukalaha. Then hai ra mixa, bva hanefho ri khou namba ra dzhenisa na hedziḽa dzi egg whites, ra beater, ra mixa, ndi hone ro fhedza dzi wet ingredients vhana vha mukalaha. Then heyi recipe i nyaga zwikontsi kana khaphu tharu, ra dzhia khaphu tharu ra dzhia ra dzi shela. U bva ndi shumisa cake flour, ndi prefera cake flour. Then ra dzhia cake flour tharu ra dzhenisa, ra ḓa kha rama. Zwino dzhia tshibloko tshithihi nyana hanefha tsho no tonga gepe ya muṋwe mivhili, ra dzhenisa hanefhaḽa ra khatha butter. Vhana vha mukala i songo vha i gwere, butter i tea vha i hard, i khatha wa dzi vhea dzi bloko, then wa dzhia wa thoma wa swoṱa flour iḽa na ya butter. Hezwi zwi itela zwori hezwinoni tshi kukumuwa nga ngomu ovenini a i omi, a i vhi gwere, tshikontsi tsha hone tshi to dzula, tsha to dzula zwavhuḓi, vha kona u tshi mila zwavhuḓi, a tshi tshipi mukulo vhana vha mukalaha. U bva hanefho ra shela swigiri vhana vha mukalaha, swigiri ri songo ḓadzesa, swigiri arali ri na khaphu tharu ri khou tou ita khaphu nyana, kota ya khaphu ya khaphu, ra shela swigiri yashu hanefhaḽa. Tsho u fhedzisela vhana vha mukalaha ndi baking powder. Tsha ndeme kha baking powder vha songo sukesa fulauru, ndi tshone tsho u fhedzisela, ra mixa, baking powder vhana vha mukalaha. Hai zwo no luga, ra namba ra vula nḓila hanefhaḽa vhukati, tshi vula nḓila hanefhaḽa vhukati ra dzhia dzi wet ingredients dzashu ra dzi shela. Hezwi ri tshi dzi shela vhana vha mukalaha, fulauru a i sukiwi, vha songo suka fulauru. Hezwi vha tshi pfha uri maanḓa avho a khou dzhenesa kha fulauru, tshikontsi tshi ḓo oma, vha vha khou bvisa dziṅwe dzi gluten na zwithu zwino ita uri tshikontsi tshi ome. Tshikontsi tshi to monisiwa zwavhuḓi, vha to monisa vha monitor, you must be very gentle. Vha tshi vhona uri zwi tshe zwo oma nyana vha engedza nyana hanefho, very gentle. Vha songo suka fulauru vhana vha mukalaha, hu sukiwa mabantsi, fulauru a i sukiwi ya zwikontsi uri zwi vhe soft, zwi vhe super soft. U bva hanefho ṅwana mukalaha vho no fhedza kheiḽa fulauru yavho yo tendelela hanefhaḽa, vha dzhia baking tray yavho vha dzhia vha i ḓodza rama, zwithu zwa kale na kale. Rama i tea u ḓodziwa uri zwiṱontsi zwi songo oma, zwi songo omelela fhasi, zwi to nakelela na zwone. Vha dzhia surface top vha shela nyana ku fulauru, vha riḽa fulauru yavho yavhuḓi ye vha vha vho dzhia, vha dzhia nga ngomu tshibaketeni. U bva hanefho vha dzhia fulauru yavho tshibaketeni vha to i tshimbila zwavhuḓi, i tonga ṅwana, vha to i fara zwavhuḓi, vha singo suka fulauru. U bva hanefho ṅwana mukalaha ha kheiḽa fulauru yavho vha khou thoma u shumisa, vha re na dzi khatha dzo khatha zwikontsi vha shumise, nṋe ri shumisa bigiri yo nwa tie, ri ḓo dovha ra i shumisa musi zwo no vhibva ri khou nwa tie. Vhana vha mukala khetsho tshikontsi tsho dzhena nga ngomu tshiṱofuni, khetsho tsho lindela khetsho, vha khou tshi vhona hetshiḽa tsho kukumuwa tshi khou ḓifha u penga vhana vha mukalaha. Ende tsha vhuvhili tshi super soft, zwa uri tshi vhe super soft ndi uri mini, a ri sedze nga fhasi hanefhaḽa khefhaḽa nga fhasi. Zwo vhibvelela vha vhona zwo vhibvelela zwiḽa zwikontsi khezwiḽa khezwo zwo no tou bva zwavhuḓi, zwo no tou dzula tshi soft, vha khou zwi vhona tshi tshi puṱedza tshi soft, tshi khou ḓifha khezwo. Vhana vha mukalaha, a ri thothe zwino ri dudedze tie kana ri wane boḓelo ḽa nyam night. Ri a livhuwa, kha ri bake vhana vha mukalaha, ndi zwone.